si tuvieras la capacidad política, económica, si mandaras muchísimo, tuvieras un momento para implantar una única medida que cambiara las cosas, es decir, tienes todo el poder para implantar una medida, ¿cuál sería? Para mí que se incorporase la naturaleza verdaderamente en la toma de decisiones, tanto de los gobiernos como de las organizaciones, ¿no? O sea, tomamos decisiones en función del dinero, tomamos decisiones en función del tiempo, tomamos las decisiones en función de la seguridad, pero no estamos metiendo el factor naturaleza realmente en nuestra toma de decisiones, ¿no?